head õed ja vennad. Ükskord küsis üks prohvet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kaaslane nõu prohvetilt, et millised on need teod, mis viivad paradiisi. Ja prohvet ütles talle, et teenida Allahit, ilma et sa omistaks talle partnereid, et sa sooritaksid palvust, et sa maksaksid almust, zakati ja et sa hoiaksid sugulussidemeid. Ja see hadiid toob esile selle Allahi teenimise tähtsuse ja selle juures on ka see, osa sellest, et me teenime Allahit, on see, et me järgime tema käsku hoida sugulussidemeid. Ja Islam paneb sellele suurt rõhku ja selles hadiidis samamoodi on sugulussidemete hoidmist mainitud koos siis islami sammastega. Näiteks oli see käe ja palvetamine. Ja samuti on seotud sugulussidemete hoidmine ka Jumala kartlikkusega. Ja seesama värss, mida me alati loeme enne khutbat alustades, kus Allah ütleb Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Kartke Allahit, kelle läbi te küsite üksteiselt ja otsedel, kes kartke üsasid, aga tähendus on see, et kartke Allahit siis seoses sugulussidemetega. Ja sugulusidemete hoidmine on islamis miski, mida me ei peaks võtma väga kergelt. Ja kui meil on ka vahel sugulaste vahel probleeme, tülisid, siis peaksime alati püüdma neid lahendada ja olema just see, kes püüab taastada need sugulussidemed. Sest ka see sugulussidemete hoidmine ei ole ainult see, et keegi teine teeb sulle midagi head ja sa teed talle seda vastu, aga see, et kui keegi näiteks sinu sugulastest võib-olla ei käitu sinuga kõige paremini, aga sa ikkagi püüad neid sugulussidemeid hoida. Ja samuti on prohvet Muhammad sallallahu alaihi wasallam öelnud seoses sellega hadiidis man ahabba an yubsat alayhi fi rizqi wa an yus'alahu fi athari falyasil rahima. Kes iganes soovib, et tema elatist, tema rizqi laiendataks ja tema eluiga pikendataks, siis peaks ta hoidma häid sugulussuhteid. Ja üks viis muidugi, kuidas seda teha, on näiteks oma sugulasi külastades. Ja selle kohta samamoodi on hadiid, kus üks mees, kes läks külastama oma venda teises külas, tema juurde tuli ingel, kes ütles talle, et kuhu sa lähed või mis on su eesmärk. Ja siis see mees ütles, et ma külastan oma venda, kes elab teises külas või teises linnas. Ja ingel ütles, et kui küsis, et kas sul on mingisugune võib-olla teene näiteks, mis see vend on sulle võlgu, et sa lähed nagu seda tagasi saama. Ja see mees ütles, et ei, et ainult sellepärast külastan teda, et ma armastan teda Allahi nimel. Ja ingel ütles siis, et ma olen Allahi sõnumitooja sinu juurde, et öelda sulle, et Allah armastab sind, nii nagu sina armastad siis seda venda. Et subhanallah, sellel on hästi suur kaal, kuidas me käitume oma sugulustega. Ja siin on mõeldud rohkem küll selles hadiidis usuvenda, aga kui ka külastame oma moslemist venda või onu või kedagi teist, et siis seesama kehtib ka siin. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Islam calls for the upholding of the ties of kinship because of the great effect that it has on achieving social cohesion and perpetuating cooperation and love amongst the people. Once we understand how important it is to uphold the ties of kinship,
we need to ask who is the one who actually upholds the ties of kinship, who is really actually doing this act of worship. And this was explained by the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam when he said, ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. Which means the person who perfectly maintains the ties of kinship is not the one who does it because he gets recompensed by his relatives for example being kind to them and good to them, but the one who truly maintains the bonds of kinship is the one who persists in doing so even though the latter has severed the ties of kinship with him. And if the relationship is merely one of returning favors and giving like in return for like and not taking the initiative, then this is not really true meaning, the perfect meaning of upholding the ties of kinship. It's only responding in kind. Let's say your uncle, your aunt, they give you something, a gift, you give them a gift back. They call you, you call them back, right? This is just responding in kind. You just return sort of what they have done to you of good. Some people, even, subhanAllah, follow the principle that if they don't get a gift from them, I will make a gift. If they don't call me, I don't call them. If they don't visit me, why should I bother and visit them, right? But this is actually, comes very close to, or maybe even is, subhanAllah, cutting the ties of kinship. If you don't bother, if you don't at all call, or try to visit, or contact your relatives, your aunts and uncles, your cousins, etc., then this comes under cutting the ties of kinship. And subhanAllah, there's a very scary hadith, I would say even, that's in which the Prophet ﷺ says, لا يدخل جنة قاطع, which means that the one who cuts the ties of kinship will not enter Jannah. So this is something we have to remind ourselves of. Think about also, we have a lot of brothers here and sisters from different countries, so think about also your relatives back home. When is the last time maybe you called up your uncles, your aunts, right? They have that right over you, and Allah has placed it as an obligation upon you. So even if it's a call, depending also on the urf, on the custom, like how often you would have to call them or visit them. If they're pleased with just you visiting them once a month, for example, that's fine. Or calling them once a month, that's fine. Maybe you call them once a couple of weeks. Some people, they don't mind if you just see them in the Eid day, right? So make sure that you at least try to uphold some sort of connection with your relatives back home, as well as the brothers and sisters who live here. It's even sort of more serious upon us to actually visit them in person as well, when we have the possibility. And finish with the hadith in which a man said to the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعون وأحسن إليهم ويسيئون إلي ويجهلون علي وأحلم عنهم. قال لئن كان كما تقول كأنما تصفهم المل ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. Which means, a man came to the Prophet ﷺ and said, Messenger of Allah, I have relatives with whom I maintain ties while they cut me off. I am good to them while they are bad to me. They behave foolishly towards me while I am forbearing towards them. The Prophet said, ﷺ, if things are as you said, it is as if you were putting hot ashes on them and you will not lack a supporter against them from Allah as long as you continue to do that. It means that the sin is not upon you. You are doing your best, and also this support against them from Allah, it means an angel is supporting you. And it means that you are doing the right thing and you have to continue doing this, and there is no harm upon you if they don't respond in positive ways. They don't respond in good, but they keep doing bad to you. There is no sin upon you. And ask Allah to help us all to uphold the ties of kinship in a way that is beloved to Allah. Ameen. Head õed ja vennad, Islam kutsub meid üles hoidma sugulussidemeid, sest see aitab kaasa ka sellisele sotsiaalsele ühtsusele ja koostööle ja armastusele inimeste vahel. Ja kui me
saame aru sellest, et kui tähtis on sugulussidemeid hoida, siis mida tähendab tõeline sugulussidemete hoidmine islamis. Ja seda selgitas prohvet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiithis, kus ta ütles, et see, kes tõeliselt hoiab sugulussidemeid, ei ole see, kes teeb seda sellepärast, et ta saab midagi vastu oma sugulastelt, vaid see, kes tõeliselt hoiab oma sugulussidemeid, on see, kes teeb seda, hoiab neid sugulussidemeid, isegi siis, kui need on lõhutud, siis teiselt poolt. Teine pool ei vasta sellele, näiteks sina helistad, tema ei helista vastu. Sina käid külas oma onul, tädil, tema ei külasta sind. Et see, kui sa jätkad selliselt, see on see tõeline tähendus sugulussidemete hoidmisel. Ja sellepärast ka, et kui keegi teeb ainult seda, et saada sellest mingit kasu, et siis see ei ole see tõeline sugulussidemete hoidmine. Et mõned inimesed teevad näiteks kingituse oma sugulasele siis ainult, kui ta kingitusega vastu saab. Ta külastab ainult teda siis, kui ta sugulane teda vastu külastab. Aga see on lihtsalt sellise positiivselt vastamine sarnasele käitumisele. Et see ei ole otseselt sugulussidemete hoidmine, sina ei ole see, kes see initsiatiivi näitab. Ja see on miski, millele me peame mõtlema ka, et subhanallah, aga Allahi sõnumitooja sallallahu alaihi wasallam on öelnud, et see, kes lõikab ära sugulussidemed, see inimene ei lähe paradiisi. Ja me peame kõik mõtlema sellele, et meil kõigil on mõni sugulane, onu, tädi, nõgu ja nii edasi, kes Allahi siis käsu järgi väärivad seda ja meil on selline kohustus neid sidemeid hoida. Isegi siis, kui nemad ei aita meid selles, peame me siiski püüdma neile helistada, võib-olla külastama neid, kui võimalik. Et isegi siis, kui teine pool ei toeta seda. Ja ma palun Allah, et aitaks meil kõigil hoida sugulussidemeid selliselt, nagu on temale meelepärane. Amin.